1. 6. septembrini toimusid madalmaade lõunaosas asuva Brabandi piirkonna linnas nimega Breda maailmameistrivõistlused ponide ühe paaris ja nelja rakenditele. Maailma parimad selgitatakse iga kahe aasta tagant. Tänavuste Breda maailmameistrivõistluste põhitegijaks osutus ilm. Vihmasadu algas enne võistlust, lakates vaid mõningateks hetkedeks, kestis kuni viimase ala lõpuni. Pealtvaatajad ja osalejad sumpasid mudastel liikumisradadel, ükski auto ei lahkunud territooriumilt päästva traktori abita. Bredas ei toimunud neil päevil pelgalt ponirakendite maailmameistrivõistlused, vaid kavas oli palju muudki. Kogu suurüritus kandis nimetust Autor Brabant, olles suviseks vasteks kevadeti lähedal asuval Sertogenboschis peetavale takistus- ja koolisõidu tippturniirile Indoor Brabant. Lisaks rakendispordile võeti mõõtu takistus- ja koolisõidus samuti kolmevõistluses. Rakendispordisõbrad said lisaks ponidele jälgida maailma absoluutsisse paremiku kuuluvaid kutsareid, kes võistlesid maailmakarika kvalifikatsiooni nimel. Hobuste nelja rakendites olid väljas sellised tähed nagu Austraallane Boyd Excel ja loomulikult kohalikud kuulsused Theo Timmermann, Isbrand Chardon ja Kooste Ronde. Järjekordse võidu võttis Bredas Excel. Pillerin Roosileht tegi MM-i avapäeval oma tänavuse parima soorituse koolisõidus, millega lõpetati koos topperiga kõrgel 11. kohal ja seda 49 karistuspunkti juures. Mida ütles Pillerin ise oma võistluse kohta? Arvan, et jäin ise võistlusega rahule. Et koolisõid läks väga hästi. Ma olin juba enne plaani endale paika, et tahaks alla 50 sõita. Et kui maailma meistrivõistlusel alla 50 sõita, siis ma arvan, et see on päris hea tulemus, et seda keegi nii enam ära võtta ei saa. Täpselt 49 tuligi, et ma olen selle tulemusega väga rahul. Maraton oli väga-väga raske. Juba maapilt on siin väga uus, sest et iga päev on mitmus olen. Lihtsalt ainult mitte midagi teha ei saa ilma, et põlvini mudas ei ole. Ja hobune ei läinud üldse edasi. Ma ei ütleks, et ta väsind oli ja ma arvan, et ta oli võib-olla maapinna pärast natuke ettevaad. Ja keeglites ma ise olen rahul. Kaks palli tuli maha ja aja eest tuli ka karistuspunkte, aga ma... Ta oli põhimõtteliselt ikka minu veatud. Poni oli seekord väga hea kvaliteedsega. Ja see Bredas toimunud rahvusvaheline suurvõistlus ei olnud Pillerinile hooaja viimaseks. Sellel aastal veel vaja minna ühele maailmameistrivõistlusele. See on siis Ungaris selle kuu lõpus, siis kolme nädala pärast lähen osalema noorhobuste maailmameistrivõistlustele. Ja kavatsen sinna minna 7-aastase noorhobusega. Lot.